Gɔaa thi̱n thi̱n nɛr. Wër mi ciɛɛrɛ ji̱ ram mɔ ci ben ɔ. Ya, ci ben ram kɛl. An thilɛ ŋa music. An lɔcdɛ ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ jiɛk kɛ bär, kä lɔcdɛ jiɛk kɛ nuääri. I̱ ci nuääri diaal. I̱ ci ma̱a̱r i̱ cɔal Gaajaak. Mi nhiam. Ko̱r ɛmɛ. Cɛ ma lɛn nä gaat da̱ŋ rɛw. Kä gɛr bɛ thɛp. Ca tɛk kä ŋä. La ɔ liak gan kualɛ kä thiaŋ. Gaat ma lɛn da̱ŋ rɛw kɛ gaat cien thiɛp. Kä kuɛrɛ ŋɛ. Gaat nyɛ ɣɔn wan liɛp puɔ̱i banä kɛ maar nyɛ puɔ̱i ba liɛp puɔ̱i banä. Ma lɛn mi gɔaa lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Gaat kɛ rɔm kɛ thar pa̱a̱m. La kuany ni tɔɔŋ. 2019 cä wä ni thi̱n cuɔ̱ŋ anaŋ duëlɛ. Duëlɛ tekɛ thi̱n kɛn gaatkɛ. Nyaŋ gön. Ma lec. Ma lec ma lɛn. Bɛc bɛc ni ɣöö ca i̱ bi guil gan nyiee bath ti tekɛ Gambɛl. Kɛ ɣöö ca duɔ̱p thar pa̱a̱m. Ca gäk. Ma lɛn ma lec. Ci gaatku da̱ŋ rɛw bä nya̱a̱ thar pa̱a̱m. Ca kɛ bä cam a ley. Cɛ gɔaa. Thilɛ ŋu nyaŋ gön. Rut lɔcdu. Ci duɔth baaŋ kɛ ɣöö ci ŋuɔɔt nyin cieŋ mi di̱i̱t. Mi ci thek gaat kɛn dhɔlku da̱ŋ rɛw. Ca nɛmɛ näk kɛ gɛr beth thäp. Ca nɛmɛ näk thar pa̱a̱m. Ɛ cɛ rɔ ɣaar mäc kɛ da̱ŋ rɛw. Ca mac kɛn mac ɛ Gaajaak. Lac kiɛ rɛŋ. I̱ ley dum bum cɛ nyaak. A gaatku da̱ŋ rɛw näk kɛɛl a bär cɛ rɛm mi ca kɛ cam a ley. Ma lɛn. Message dɛmɛ. Biɛ wä liŋ. Kä gaat nyiee muɔɔr kɔŋ. Rut lɔcdu thar pa̱a̱m. Rut lɔcdu nyaŋ gön. Thilɛ ŋu. Jɛn ta̱a̱dɛ. Mi ka̱n ɣɔw däk mɛ danɛ keni ben keni jiɛn kɛ kuɛrɛ ŋä. Keni ben thar pa̱a̱m ca gaatku dee bä cam ɛ nyaŋ. Nyaŋ mi cɔal ɛ bär. Kä ba bär moc kɛ purtha nuäri. Jɛ gɔaa ji̱ Gambɛl. Dhɔl tɔ̱a̱cɛ kɛ mal thar pa̱a̱m. Ca lia̱a̱dun kui̱c ɛ nuääri. Ca yɛ kuɛ li̱th ɛ nuääri. Kä ba bi maŋni yɛ bär thar pa̱a̱m. Ko̱ yɛ rɔm ɛ ji̱th. Tɔ̱a̱cɛ kɛ mal. Ɛ nuääri Gambɛl kä thuk. Kɛ det Gaajaak. Ti nuääri kɔn ti ciɛ manida. Lar kɛnɛ ca ko̱r ɛmɔ ca yɛ dee luäk. Ca yɛ ko̱k wecɛ Gaajaak. Gɔaa. Tɔ̱a̱cɛ kɛ mal. Tɔ̱a̱cɛ kɛ mal. Kɛ nuääri mi cikɛ dee mat kɛɛl. Ɛ ca rɔɔdiɛn käp kɛ cieŋ ciek. Bɛ tekɛ nuääri da̱a̱k rɛydiɛn. Cieŋ cia bɛ thuk thar pa̱a̱m tetdä da̱. Ko cia ben mun Gambɛl jɛn ciɛ bɛ tɛm. Ca kui̱c ɛ walɛ ɣöö cia li̱w ci manikun duɔth baaŋ. Ci manikun riap thar pa̱a̱m ka rɛy tiecni baaŋ. Ci gaatkiɛn ni buɔ̱m buɔ̱m. Cikɛ riaw. Cia li̱w kä gäär bɛ thäp. Ca yɛ nyɔn näk thar pa̱a̱m. Gaat ma lɛn tɔ̱a̱cɛ mal. Ma lɛn ca can ready kɛ duŋ bär. Thilɛ mɛc kɛlɛ. Thilɛ mɛc kɛlɛ. Nya kɔc kɔc. Bi loc ni kä Nathɛr kɛ tetdu wä jɛ ca i̱ kuɛn thi̱n. Loc thi̱n ni kɛ tetdu da̱ŋ rɛw. Wä dit ben wi̱i̱ wä li̱w bi kuɔ li̱w. Ci ga̱a̱r kɔ bɛ dɔth thar pa̱a̱m ji̱ ram kään dap kɛ gaat diaal. Nya wan rut lɔcdu. Dɔ̱buɔl ɛŋu cur ŋä tɛk lia̱a̱ gaat nya wan. Ma nya ba bɛlä jɛ kual lat a thiaŋ, kual lat a thiaŋ thiaŋ thiaŋ. Te gaat ma len kɛ ni̱n bä kɛl piny. I̱ ko̱ bä rɔ nä ɛn diɛɛr nä kɛ duŋ bär. Ciɛ bär ca muɔ̱c na tɛr bär ca ŋä puɔth kɛn pan kɔn ɛ lam thiaŋ kɔn ɛ dhur ɛmɛ cɔal i̱ gat thiaŋ ɛmɛ. Cual jɛ ni gatdä kɛ ɣɔr dee Nuääri. Ca Nuääri dee nak baŋ Gambɛl. Mak kɔnɛ Mak Thiaŋ. Ca ŋä poth pan kä Facebook a bär bär diaal. Kä ɣän dee lɛ wä di̱n lia̱a̱dä mi poth kɛ ni ŋä baŋ. Kä poth kɛ ŋä baŋ ni dee lia̱a̱dä lɛ wä bɛc kɛ dhɔl a tiɛn ni ca näk ti kän kuɛn. Gaat ti kän kuɛn ti ca bä näk a bär kɛ da̱a̱ŋ kä ɣöö lo̱k kɛ Nuääri kä Ethiopia. A wal tëë Nuääri dee lar kɛ lɛp diɛn ni ci na bi nyin ti nɛɛ kɛ mal kɛ bär. Ta̱yɛ kɛ mal kɛ bär. Ala gaat tɔ̱ cikɛ li̱w ba. Ce̱tkɛ ni ti ca cam ley dhɔrun. Kɛ ɣöö thiath mi cɛ lɛ com ni ro̱l buny. Mi ci Nuääri rɔɔdiɛn mat kɛ gaat ciɛ kɛl. Wä jiök Kiir ben. Wä Nuääri kɔn diaal ben. Wä ben ma bo̱r cäär. Ca gaatkiɛn bä näk thar pa̱a̱m ca kɛ thuk. Tämɛ ciɛ lar ɣöö nɛnɛ. Thilɛ nɛy ti bi gaak. Tɛkɛ mal mi latkɛ. Ci wi̱cdu ruëc kɛ gaat tɛ pay näk pan guam. Kɛ go̱r kuäärä. Gɔaa kɛ yɛ. Gɔaa. Jɛn tekɛ ci bä rɛy Nuääri. Yɛ Nuääri ni cia ku te nin cäŋ ba yɛ thuk kä Ethiopia. Ɣän cia ku te nin. Duundɛ ɣöö cäŋ nyuur yɛn duel bä ba yɛ bä näk. Ɛ yɛ thuɔ̱k ɛ tet Gaa-jaak kä Gambɛl. Kɛ ɣöö ci Gaa-jaak ɛ lar ɣöö ci na bi gaak kɛ bär. Kɛ ɣöö tekɛ maar kɛ bär. Ca yɛ thuk baŋ. Cia li̱w baŋ. Ala nɛy ti ca cam ɛ jiök kiɛ lɛt. Kɛ ɣöö yɛn cam yɛ lɛt. Ci yɛn li̱w kɛ ɣöö na̱k kɛ yɛ tëë raan. Kɛ ɣöö raan mi na̱k jɛ tëë kä tëë ciɛ man la cuɔlkɛ. Kä nɛy ti ca gaŋ nɛ kiɛ lar kɛ ca kɛ bi col. Ca na bi col. Ɛ la riɛk ɛmɛ. Bɛc dee ciɛ jiäk ji̱ Mɛrkɛm. Tëë ca yio̱o̱kiɛn West. Tekɛ ciɛ manida. Ti thuɔ̱k kɛ jiäk. Ji̱ Mɛrkɛm. Ŋuani ca ku luäni kɛ ji̱ Aprika ti kɔ̱kiɛn yio̱o̱kiɛn. Kiɛ ŋuani mi ca luäni kɛ. Can tin cuc tin thilɛ mi cam raan. Kä lo̱k ɣöö ba gaatkun bi thuk kɛnɛ mänkun. Nyi̱t America lɔcdun kɔ̱c. Canɛ thil cieŋ. Kɛ ɣöö ciɛ nan ca kɔak ɛ gaat kɔn. La wun Nuäär a lar riet mi ca dee lar raan. Gaat tɛ pan kä jɛ gua̱a̱mɛ ti ci thuk kä ciɛ rɛŋ kä ci thuɔ̱k. Thuk duëli kɔn diaal. Kɛ gaat ti dee kä päl kɛ jɛn päl ɛmɔ. Kä lɛ yɛn kacɛ kac yɛn Nuääri i̱ mi cia li̱w ti nɛ kɛɛl kɛ yiëë ti ci li̱w. Ti yɛn kɛɛl yiëë ti ci li̱w nikä. Kä cia te kɛɛl kɛ yiëë ti ci li̱w. Nyaŋ ci gaat ku dɔth ro̱l buny. Thilɛ ŋu ma lɛn. Thilɛ ŋu nyawan. Thilɛ ŋu nyawan nyɔkɔn. Kɛ ɣöö ji̱n nyawan liɛp. Kɛ ɣän nyanyɛ puɔ̱ ba liɛp. Thilɛ riɛk ma lɛn. Riɛk ni ɣöö ci ciɛ nya bän mi yuaŋ jiɛn thar pa̱a̱m. Thil ram bia liak gan ɛmɔ rut kɛɛl kɛ ɣöö cäŋ ram bi muɔc pi̱w thilɛ jɛ. Duŋ kän gat ba nɛ jiɛn thar pa̱a̱m. Ɛ tekɛ thar pa̱a̱m. Dee wä mandɔɔnda. Dee muɔc kɛ pi̱w kɛn. Kä ciɛ yɛn bath cɛ liŋ jak kudu. Ciɛ yɛn cɛ wä kudu, ciɛ yɛn Pul Dɛɛŋ cɛ wä kudu. Lia̱a̱ ca tɛk kä ŋä ciɛ nan. Ca tɛk kä ŋä kɛ ɣöö lɔcdä la bathä. Kän cä riaw mɛ ta̱a̱ kä Facebook guamɛ ci li̱w. Mɛ ta̱a̱ guamɛ. Ca tɛk kä ŋä. Ɛmɛ wä nya jɛ mɛ jɛ wä liŋ kä cäŋ cɛ liŋ. Nyieny dee kɛ bär. Bär wakɛ jɛ kɛ thaadi. Kä bär mi palkɛ ni kɛ tet. Bär mi palkɛ ni kɛ tet ni ti ciɛ rial kä ɣöö Nuääri bikɛ li̱w baŋ kä Gambɛl. Kä kualɛ wä thuk bär. Ba kä thuk Gambɛl. Ca yɛ kɔak a wec Nuäärä. Nyaŋ kɛ rut ji̱du. Gaatku da̱ŋ rɛw ti ci li̱w kɛ cäŋ kɛl. Raan kɛnɛ gurɛ. Ciɛ ɣöö ci na li̱w. La na li̱w nyawan. Duŋni la li̱w gat kɛɛl kɛ cäŋ bi gat ɛmɛ lɔ li̱w kɛ lia̱a̱dɛ. Gat da̱ŋ rɛw kä ji̱n guut gan kä ji̱ kä ji̱n ci ŋuɔɔt ci bi la dap. Ala ɣöö gaat mi li̱w kä gɔaa kɛ cieŋ mi dap kɛ ɣöö run dee Kuoth ala muɔc kɛ gaat da̱ŋ rɛw. Yop jaak rɔ cɔl dak guil mal yɛn da̱a̱n thar pa̱a̱m gurä. Guälä jɛ yɛn cɔwdu mi tëë mi ci jek. Nya wan nyɔk ɣɔn gaat kɛ da̱ŋ rɛw jaak kɛ näk. Ciɛ liŋ bä kä Simon Dɔbuɔl. Ciɛ liŋ kä Simon Dɔbuɔl ŋän ca tëëk kä ŋä kua la̱r rɔ thiaŋ. Ca tëëk kä ŋä. Wä gaat nyɔk ɣɔn cikɛ duɔth kä bär kɛ da̱ŋ rɛw diaal kua la̱r rɔ thiaŋ ka̱n kɔn la̱r rɔ ni diaal la tua̱a̱k kɔn ni. Guil mal yɛn nya jaak. Guil mandan kɔ jɛn nyi ram ti dee duɔ̱ɔ̱r te raar. Guil muɔl in. Muɔl in nyɔɔn ca gaat kɛ diaal thuk. Mëë pith kɔn pul dɛ̈ɛ̈ŋ mëë dan mëë rual kɔn ɛ guur dak lam pua̱a̱r. Jɔ̱ɔ̱ŋ wan. Ɛ jɛn ɛ ca bɛ kuën ciek ɛ dak lam pua̱a̱r. Nhɔk nɛ dak lam pua̱a̱r ma mi cɛ wä mun ɔ. Kɛ mun ka jak mɔ ci dak lam pua̱a̱r ni yɛn thi̱n kän ti da töl. Thilɛ ram mi ci riöp da töl dhɔ dak lam pua̱a̱r. Ɛn ciɛ nɛɛrɛ kä ruaadɛ mëë ci li̱w kɛ juey. Li̱w kä bil pa̱a̱m pul dɛ̈ɛ̈ŋ kä ruaadɛ. Dak lam pua̱a̱r ɛ wun mi gɔaa mi kɔc puɔ̱nydɛ. Cɛ nɛy rɔm rɛy bärɛ kɔn thil ram mi cɛ kuɔny, thil ram mi ci li̱w kɛ tetdɛ. Thil ram mi ci li̱w kɛ tetdɛ. Gua̱a̱r dak lam pua̱a̱r cäŋ tɛ piny muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ a tekɛ mal. Kɛ kɔn gaat ɛn diaal cɛ nɛy rɔm. Thilɛ ram mi ci riaw tetdɛ gat lam pua̱a̱r. Ni ɣöö dee dhɔr a bɛ jiäk a walɛ. A bi dhɔr a bɛ thil gaat a bi Muthɛ bɛ riaw. Kɛ jɛn tek Ethiopia mɛ. Muthɛ duŋ tëë ruɔ̱n mɔ dɔ̱diɛn cɛ dee riaw kɛ Gambɛl. Ca dee näk mëë dan ka di̱th ram kuickɛ. A walɛ ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Kɛ röl buny cɛ dee thuni gaat ma leni kɔ. Raan in gɔaa kɛ muɔl in. Cuɔ Muthɛ cuɔ nyäk ɛ bär. Cuɔ nyäk kä Addis Ababa. Cuɔ bär. Thar kä jɛ. Tɛ wan yiëë piny tämɛ. Dee gaat ma leni nyɛ ɣɔn waŋ. Dee kä bi nyɔk näk ɛ bär. Ca gaat ma leni Muthɛ ca näk ɛ buny. Cuɔ bär kä Addis. Kan cuɔl ma walɛ kan yek. Ni dee näk jɛ. A wal dee gaat ma leni nyɔk näk ɛ bär. Dee bär nyɔk päl kä Nuɔri. Dee lar bär ba kä päl. I̱ kɛ loc jɔk. I̱ bär päl kɛ. Cia ni lät kärɛw yɛn bär. Ma lɛn dee ka dap ɣöö bia gaat kiɛn näk ro̱l buny kä Ethiopia. Cia ni näk Muthɛ mi bumbum. Cia ni nyɔn näk gaat nyɛ ɣɔn wan da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca dap kä kuäräŋ. Ti ca dap kä kuäräŋ. Wun ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca dap kä kuäräŋ ti ci gua̱ndiɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ci gua̱ndiɛn li̱w. Cia kɛ nyɔk mat kɔr gua̱ndiɛn ti rɔm kɛ mandiɛn kɛ tɔ̱. Ci ro̱l buny kɛ nyɔk mat. Cikɛ bi nyɔk li̱w kɛ da̱a̱m bär ko̱n akɛ na bär thar pa̱a̱m. Ley ma len in di̱t ca näk cɛ rɔɔd naŋ mäc da̱a̱r. Ca näk mi näk kä gɛ bɛ thap. Gɔaa kɔ ma len mi bia dam mi kɛn bia ga̱r kiɛn nak kɛ yɛn ji̱ ro̱l buny. Cɛ gɔaa kɛ yɛ. Nɛmɛ thilɛ thok duëël mi bɛ päl. Guic yɛn ɛ ca riɛk da̱a̱r dee kɔn ni ti ca ga̱r kɔn näk thar pa̱a̱m. Bɛ gaatkun bɛ kɛ jek. Bɛ kɛ jek. Bɛ kɛ jek. Dhɔl tuacɛ mal. Mi ci ro̱l buny tɛ cɔw kɛ kɔn. Tuacɛ mal. Wiaa kɔr Muthɛ. Wiaa kɔr Muthɛ riet dak. Wiaa kɔr Muthɛ. Nyiet wa kuɛn ni kɛ tet ni rɛy lɔɔkä ni kɛ tet mal ni nya cin bath wa nɔŋ ni kɛ yɛn nyɛ ɣɔn war wa nɔŋ ji̱ käc ni kɛ Nathɛr cuɔ bɛ kuɛn. Kuɛn yɛ dhɔr cual kuat. Kä ji̱ mi̱i̱r kä kuat ma thiɛk. Kɔn jɛ kä kuat ma thiɛk. Ma lel a jiɛn kä kuäräŋkɛ. Kɛ 92 bɛ ben wi̱i̱ kuɛ tɔ̱ puɔt ben ɛ kap bɛl kɛ wi̱cdɛ. Nyaŋ kun la kap bɛl kɛ wi̱cdu bikɛ kap nɛ kä kuäräŋkɛ. Bikɛ no̱o̱ŋ nɛ dee wec tɔr puɔt ɛ ti nɛ thi̱n. Ŋa̱cä jɛ. Mi ci bi loc jɔk walɛ kɛ tit ku thaak pa̱a̱m. Ci gat rɔ bi nyɔm at kɔr gat nya ci nɛ ca näk ɛ buny kä Gambɛl. Cuɔ näk baŋ ɛ Muthɛ riet kä Adith. Cuɔ bär yɛ tup tup. Gɔ̱r ɛn di̱i̱t. Cuɔ näk. Ci dhɔran thil gɔ̱r ma walɛ. Dhol ɛn gɔaa ɛn ci jɔk dee liɛɛk ɛ raan. Cuɔ nyɛ ɛ buny. Ca gar ku nyɔk näk ɛ walɛ. Ci duɔth ni kɛ tit ku da̱a̱r rɛw. Rul lɔcdu Nyaŋ Gun. Rul lɔ kɛ ŋot cäŋdu. Cu rɔ mar gɔ̱r gaanku kɛ car. Tëë di ko man gaan da̱a̱m bärɔw la riapɛ. Kä cɛ raan näkɛ la li̱pɛ cäŋdɛ. Mi ci riap ce̱tkɛ man gaan da̱a̱m bärɔw. Nyaŋ gön run lɔcdu. Ŋa̱cɛ ko̱r ɛmɛ solution kɛ bɛcɛ. Lia̱a̱ gaanku ca tɛk kä ŋä, ca tɛk kä ŋä kual lat thiaŋ mi ca ku ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn i̱ dee ŋɔak bä liŋ. Kä dhɔl ɣöö ka̱n kɛ post kä Facebook ciɛ cäk jɛk. Ciɛ cäk jɛk. A ɣöö ni tëë ca näk ka̱n kɛ post kä Facebook. I̱ ci nuɔ̱ɔ̱rä mat i̱ cäŋ ca na näk a kä tɔ̱a̱wkɛ. A walɛ ca bä kuc ciɛ rɛl. Kiɛ ca bä kuc thiäŋ. Ca na bä luɔc jɔk a walɛ ca lar ɣöö Gambɛla mi nani i̱ tekɛ mal mi la̱t kɛ thi̱n. Guayɛ ta̱yɛ kä malun kɛ bärkun. Nɛ tɔ̱ kɛ li̱w kɛ mal. Bi lo̱c mun kuäärä ŋä kɛ tit ku da̱a̱r rɛw thilɛ riɛk Nyaŋ gön lo̱c ni kä kuäärä ŋä kɛ tit ku da̱a̱r rɛw. Kɛ mi lat kɛ kɛ tit. Please, please, cuwiɛ. Cuwiɛ, cuwiɛ. Calm down, mama. Cuwiɛ. Cuwiɛ. Cuwiɛ, cuwiɛ. Please, please, cuwiɛ. Just go out. Keep quiet. Thilɛ riɛk. Bär kɛ na. Kɔn cakɛ dap kɛ na bä. Thilɛ mi ca bi jek. Lo̱cni kä kuɛrɛ kɛ tit ku da̱a̱r rɛw. Kɛ thilɛ kuɛrɛ kɛ cieŋ. Nyuuri thar pa̱a̱m. Nyuuri kɛ nɛy ti ca gat kiɛn thuk. Duŋ ca yɛ kulɛ pal gat kɛl bä dee gɔaa. Cokɛ li̱w. Sport. Gɔaa. Thilɛ ŋu. Thilɛ ŋu kɛ yɛn ciɛ maar ni nuääri. Cɛ gɔaa lɔ gaat ki̱i̱r. Ala jak ki̱i̱r ci na luɔc jɔk. Kɛ ti kɛ mal rol buny kä Gambɛlɛ. Ci ana muec kɛ tɛɛr. Kɔn ɛ mak thia̱a̱ŋ ca nɛ poth ɛ bär. Lar kɛ ni ɛ mak thia̱a̱ŋ i̱ gatdä. Cia mak thia̱a̱ŋ ba̱ny kä problem. Cia ram mi dɔ̱diɛn kä nuääri ba̱ny kä problem. Cia Mary David ba̱ny kä problem. Cia nɛ ba̱ny kä setting ni kɛ bär. Ci nɛ bi lɔ jiɛn. Kä ruac bär ci nɛ bi päl kɔ ci nɛ duth kä tɛr kɛ bär. Bär ca gaat ma len da̱r rɛw näk kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. I don't give a shit. Ruac bär ca bi päl. Kɔ cäŋ a cä tekɛ cuak kɛ bär. Cäŋ a cä tekɛ tɛr kɛ bär. Bär. Banɛ te thi̱n. Poth yɛn ni ciaŋ ɛ mi go̱o̱ri yɛ. Näk yɛn ɛ bä ŋän cä dap cäŋ näk yɛn ɛ. Duŋ näk yɛn ɛ ci dap ɛ tɛ thilɛ mi dee lat. Duŋ näk yɛn ɛ ti ci dap ɛ tɛ bä duŋ cia näk ni ɛ ma len ɛ mɔ kä ruaadɛ. Ɛ cial näk ni nyɔk ɣɔn ci gaat kɛ duɔth dee gɔaa. Dee gɔaa kɛ ɣöö dee ŋa̱c cɛ duɔth kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö kän kɛ dap. Dee gaat kɛ lɔ kuɛn, dee lɔ kuɛn ciɛk, dee lɔ tɛk kɛ gaat. Ɛ ɣöö cu yɛn tiɛŋ ni gaat kɛ piny kɛn gaat kɛ da̱r rɛw ti kuɔl ɛ gɔ̱a̱r thar pa̱a̱m kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Cu yɛn tiɛŋ ni kɛ piny kɛn da̱r rɛw. Gaat kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Gaat kuɛrɛŋkɛ ti dee wee kual lɔal thua̱r ɛmɔ dee lät kä kɛn. Nyaŋ gön Kuoth Nhial bɛ i̱ kɔk. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n kä ruac ci gaat ku li̱w thar pa̱a̱mɔ. Päär rɔ kɛ can diaal. Tin te ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ raan gat kä tëk raan kä liep raan cäŋdɛ. Ɛn bi li̱w kɛ jɛ. Liep cäŋ a bi li̱w kɛ ji̱. Cu rɔ näk. Cu rɔ näk. Päär rɔ kɛ can diaal kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱ŋ kɛ can. Mi wa lɛp kɛ kɛ tämɛ kɛn can nuäärä. Ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Ŋuan kɛ. Cu rɔ näk. La waŋdu kä yiɛn ji̱du. Mi tëë ram ci moc kɛ kuän. Camɛ. Camɛ liep cäŋdu. Ko̱mi lɛl duɔth kɛ ji̱ mɔ kä ji̱ ram mi di̱i̱t. Ciɛ yɛn ɣöö ŋuɔ̱t ni̱n kä ji̱. Mi ca bɛ kuany ni gaatku da̱r rɛw piny. Gaatku da̱r rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti li̱w ca rɔ kɔn nak bär. Cuɔ kulɛ bɛ näk. A ca rɔ̱diɛn cuɔl tɛɛkä. A ca rɔ̱diɛn jiäkni mäc da̱r rɛw. Thilɛ ŋu? Thilɛ ŋu nyaŋ ben wec rial? Thilɛ ŋu mal len? Ru lɔcdu. Ciɛ lat bi man gaat na̱a̱m bärɔw ɛ bä riɔp. Mi cɛ bä riap kɛ ji̱. Ɛ cɛ bä riap kɛ ji̱. Nya wan. Lo̱cni mun kuɛrɛ kɛ kɛ tit ku da̱a̱r ɛ thilɛ ŋu. Wa i̱ kuɛn kɛ tit kuɛn ji̱ ni cäŋ. Gaat ku tɔ̱tɔ̱ mi ka̱n ɣɔw dee thäl pɛ kɛɛl. Ɛ kɛn kɛ bän thaar pa̱a̱m. Ci gaat ku dee bä riaw kɛn da̱a̱r ɣɔw ma len cikɛ dee bä li̱w kɛn da̱a̱r ɣɔw. Ca gaat ku dee bä riaw kɛn da̱a̱r ɣɔw bä tɔth kɛ tetdu. Ɣän kam ni ji̱ com. Kɛ nɛ kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Di kuec kɛ jɛ ɣöö gaat ku ca kɛ näk nya wan ni nyɔkɔn. Jɛn ta̱a̱dɛ dhɔr gɔaa liɛp. Ɛ dhɔr mi di̱i̱t. Duno lia̱a̱. Ɛ jɛn thuk kɔn. Canɛ thuk kɛ ko̱ri. Kä canɛ thuk kɛ mac. Mi cɛ bɛ tuɔɔk ba gaat ku bɛ naŋ a bär kɛn diaal ni kɛn da̱a̱n rɛw diaal. Thilɛ ŋu. Nyaŋgön. Tëk ni kɛ tëk kɛ can kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ŋuan can. Ɛ la tiel kui̱ kɛn. Ru lɔcdu. Dhɔl ti ca näk a bär tuacɛ kɛ mal. Kuoth wec nuäärä. Bɛ yɛ nɛn. Ca yɛ bi col nuäärä. Kɛ ɣöö nuäärä mi ca nuäärä dee näk la ciɛ ca näk ni jiök. Tuacɛ kɛ mal kɛ ɣöö ca jiäk nuääri bikɛ thɔɔ. Nuääri bikɛ a li̱w jiäk ɛnɔ. Li̱w ɛ jiäk ro̱l mun Ethiopia. Kä mun Ethiopia ni cɛ lɛ la mundan. Mun Ethiopia ni cɛ lɛ la mundan. Cieŋ ni na thi̱n baŋ ni wal ciɛ mundan diɛw jɛ. Ko duŋ a mundan. Ca lia̱a̱dun dee lɛl kɛ jiäk ɛnɔ. Cia li̱w kɛ baŋ. Thilɛ ŋu. Kuoth ŋäc a thuɔ̱k, Kuoth ja guicdun. Ci man kun duɔth ga̱a̱ckɛ. Kon lo̱kɛ nuääri ca yɛ bä nak baŋ ni thaar pa̱a̱m. A bär ɛ luak cɛri. Ca kɛ päl ci na bi nyieny kɛ kɛ. Tɔ̱ kɛ peace. Ta̱yɛ kɛ peace. Ethiopia ta̱yɛ kɛ peace. Nuääri te kä Ethiopia inɛ ɛ ka̱m yɛ thuɔ̱k kɛ nyinkun. Thuɔ̱k kɛ kɛ bärkun kɛɛl. Kɛ ɣöö thilɛ mal mi tekɛ yɛ. Ci ni̱n bia diɔ̱k. Ci ni̱n bia diɔ̱k. A ka nuääri nyɔn näk kä Ethiopia. Ni̱n cikɛ bia diɔ̱k. A walɛ. Mark my word. A wä kä run. A wä kä muɔlä. Yiëë kɔ gaat kɔ tin ji̱ jiɛn kä Ethiopia tin ca näk ba gaatkun nyɔn luɔr kɛn. Ciɛ jɛn ɣöö lam. Lam mi kɛn ɣöö la na rap bee. Nɛy tëë ci li̱w kui̱ kɛ lɔ̱ŋ kɛn nɛy ti bi li̱w kɛ jɛn jɔak ɛmɛ. Kuoth ŋäc yɛ te nakɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lakin cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca ŋäc ji̱ kɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca ŋäc ji̱ kɛ. Kä riɛk ca ŋäc ji̱ kɛ. Thilɛ Kuoth ŋu thi̱n. Ku yɛn ji̱ luaak Kuɔth la bɛl ɛn ji̱ luaak Kuɔth cikɛ wä ko̱o̱r. Ji̱ luaak Kuɔth dhɛkɛ wä ko̱o̱r. Ji̱ luaak Kuɔth mi cikɛ wä ko̱o̱r rɛt dee yɛ rɔ wuc. Yɛn community diaal dee yɛ rɔ wuc dee yɛ la rɔ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Dhɔl luaak Kuɔth kɛn nyieny kɛ naatɔ. Ku yɛn a la bɛl yɛn a lɛ ŋu. Kä wi̱cdun ɛmɛ cɛ thil mi te thi̱n. Cieŋ cia kɔak guäthni diaal. Cia kɔak kä Ethiopia, cia kɔak kä South Sudan. Ɛŋu ban lat? Is done. Ɛ dhɔl luaak Kuɔth, ɛ pal kɛn ɛ Kuoth, ɛ cikɛ wä ko̱o̱r, ci gua̱a̱n ɛ pal kɛn. Dhɔl luaak Kuɔth, you are do good job kɛ pal yɛn. Duŋ cia ko̱r la̱t tiɛŋ ɛ ci yɛn luaak Kuɔth pal, cia rɔ moc kɛ muni, bi yɛn wä nyieny kɛ na, ɛ cia pal Kuoth Nhial. Ɛn te dee yɛn diaal. Dee wa ŋak kɛnɛ ŋak, ŋak kɛnɛ ŋak ci wä ko̱r cieŋ ɛ. Dee wä thok rɛy tiecni. Go ahead and pray. Go ahead and pray. Cäŋ ba na bä näk ni kä Lulɛn cuarɛ wä ko̱r. Kɛ wä yɛn wä ko̱r run ba yɛ nyoth. Ba yɛ nyoth ɛ gaat Gaajaak. Ba wä nɛy ti thuk duëël ɛmɛ dhɔlɔ ti kɛ kɛn ti ci wä ko̱r kɛ na. Ba yɛ bä käp ba yɛ naŋ kä Karcalɛ. Wi̱c guut. Ma nuääri cakɛ ji̱ kä ba kɛ näk. Cakɛ bia luekɛ. Gɔaa ni wä palɛ Kuothun. A pal i̱ yɛn. Palun ɛmɔ rëëbä ni jɛ. Rëëbä ni jɛ. Palɛ jɛn bi raan wä känä. Cäŋ ci ko̱r ben ben wä kän rɛy ko̱r. Ko cäŋ cia wä cäŋ ɛ dan yakɛ nuääri cia rɔ mat ko̱r. Tämɛ diɛ käp kä Gambɛl. Dee yɛ kuany, dee wä ŋak kɛnɛ ŋak ci wä ko̱r, kɛ kɛnɛ dee nyieny kɛ bär, dee yɛ thop. Dee thop ci ri nɛy ti la̱th kɛ ro̱l nyaŋ. Kɛ ɣöö ji̱ Gambɛl kɛ na̱k nar. Kä wa dhɔr nɛni diaal. Dhɔr nɛni diaal rulɛ dee te nɛy da̱rä. Dhɔr nɛni diaal rulɛ dee te kɛ thok duël kɛɛl. Kiɛ dee tekɛ thuk duëël i̱ da̱ŋ rɛw. Kä dhɔran kɔn diaal. Ma cɛ jɔɔc ɣöö ca yɛ wä target. Ca yɛ target. Ca yɛ wä da̱a̱k. Cäŋ cia wä ko̱r cieŋ ɛ dee kuany thuk duël ɛ dee wä thuk duël ɛmɛ jɛn ɛ nyiŋ kɛ bär. Cɛ jɔɔc. Ala Kuoth cɛ thuɔ̱k nyuɔth ɛ tämɛ. Cɛ thuɔ̱k nyuɔth. Kɛ ɣöö dɛp kɛn kɔn kä ca bɛ lar i̱ bär ɛ kɛ wä. Yɛn gaat kɔ tin ci tɔ̱ɔ̱c thar pa̱a̱m tin ca näk. Tuacɛ kɛ mal. Gaat mal len amäni gaat kɔ̱kiɛn ɛ kuɔcä tuacɛ kɛ mal. Cia nen in dee kä Ethiopia, cia guic Ethiopia tëëdi. Mi ci yia̱ ŋak gua̱a̱ ci i̱ ŋak thi̱n la kuany ni duɔ̱ɔ̱pdu kɛn ni Baibol wä luaak Kuɔth. Wä par rɛy luaak Kuɔth. Ŋuan ɣöö ba i̱ wä näk rɛy luaak Kuɔth kä ɣöö ba i̱ näk i̱ nak kɛ nɛy kɔn Nuääri. Ŋuan ɣöö ba i̱ wä näk rɛy luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö Nuääri yɔc cikɛ mat bakɛ bɛ guɔ̱ny cɛ rɛ kɛ wuɔth. Nuääri yɔc cikɛ mat kɛ lɔc kɛɛl ɛ ba riɛkdiɛn guic. Bi ji̱ nɛy tin da̱k kɛ na nɛy ti ji̱ til ti ji̱ nyiri ba ka mui̱ni bɛ no̱o̱ŋ ba yɛ ba na bɛ nyɔk däk ninɛ. Nuääri cakɛ bi luäŋ kɛ luäk. Nuääri ba kua̱r na̱k kɛ ti kɛ tɛ bia biɛn ina. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ na rɛy tëëkädiɛn cikɛ na mɔ cieŋ bikɛ thuɔ̱k. Thil ram bi rɔ nyɔk kɛ näk. Kä thil ram bi rɔ nyɔk kɛ pa̱r. Thil ram bi rɔ nyɔk kɛ pa̱r. Tëë Nuääri nak kɛ tet kɛ ɣöö nak kɛ na bär lat jɛ tet. Ku yɛn a la tha̱a̱r ŋun wal. Ɛŋu ɛ thäär yɛn a kɛ jɛ? Ɛŋu ɛ thäär yɛn a kɛ jɛ? Ɛ ɣöö thil nɛy mec, ɛ ɣöö thil nɛy mec kä dual ni wal kɔn dual i̱ yɛn. Mëë cia ku dual, cia ku dual, cia ko̱r bär ku lo̱k. Mi Nuääri rɔ kɛ kiɛn ŋa̱c kɛ ko̱r bär ci ɣöö bä kɛ. Cia dual bɛ nyɔk mat thi̱n. Thilɛ nɛy mec, ɛ ɣöö ti na kɛ tet. Ɛ tɛmɛ mec ku yɛr wa jek mec da̱a̱r ɛ wä. Ci gaat ma len ca mec da̱a̱r ɛ wä jek kɛ kɛn. Ca kɛ kuɔn näk kä mec da̱a̱r ɛ wä ci duɔth kɛ yɛ. Ka kɛ yɛ thar pa̱a̱m. Cia kɛ lo̱k ba kɛ näk bär kɛn mec ɛ tɔ̱. Cia kɛ lo̱k ba kɛ näk bär ba ni ti ci li̱w tɔ ba kɛ wä col. Cia la rɔ ti yɛn kɛ pi̱th kɛ bär. Ma ni wän dun ci gol dual. Ci dual yɛn kɛ bär. Min bä lar yɛ. Ji̱ Puɔl Dɛɛŋ. Nɛmɛ. Mi ci na nyɔt te mar kɛ bärɛ. Lath jɛ wi̱i̱dun gɔaa. Gɔaa bɛ wä jiäk thi̱n yɛn dhɔran Puɔl Dɛɛŋ thilɛ dhɔr mɔnɔ diɛn. Ɛn tiɛmä Puɔl Dɛɛŋ kɛnɛ Makɔt. Guth in nanan. Ci rɛy Gambɛl dee ku lat kɛ ɣöö rɛy Gambɛl ba yɛ kua̱r nak ni ciaŋ. Thar pa̱a̱m ba ku jäl yɛ kɛn thilɛ mi latkɛ. Kɛ ɣöö lat yɛ tit ɛn a kua̱r näk thar pa̱a̱m. Ɛn a kua̱r näk kä Gambɛl kua̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ci nɛy bi riet thi̱n. Cɛ nɛy ku näk yɔ biɛ ŋa̱c ɣöö nɛy kä thop kɛ tit. Ŋi̱i̱c thok duëël thop na kä Ethiopia run mi wä tekɛ luaŋ biɛ wä rɛ bɛny. Run mi wä tekɛ luaŋ biɛ wä rɛ bɛny kɛ ŋi̱i̱c thok duëël näk na kä Ethiopia. Biɛ wä rɛ bɛny kɛ jɛ la nhɔk yɛn a tɛr la wɛ loc kä kɔn. La yɛn nhɔk ni wä tɛr bɛ wä loc kä kɔn. Tɛr bärɛ mɛ go̱r yɛn ɛ bɛ wä loc kä kɔn. Bɛ wä loc thuk duëli. Ɛ jɛ la yɛn a go̱r. Nɔmɔ tëk mɔ tëk dee yɛn a nhɔk. Tëk mi dee yɛn a nhɔk bi yɛn wa go̱r ɣöö i̱ thok duëël ɛmɛ bi lɔcdɛ wä jiäk kɛ yɛ. Bia wä tuɔ̱k mi cia dee tuɔ̱k. I̱ yɔp ɛ lar ca na näk Gaajaak. Ɛ jɛn dee yɛn a go̱r. Jɛn dee yɛn a go̱r yɛn tiɛ man Gaajaak. Jɛn dee yɛn a go̱r yɔp bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ wä jiäk kɛ yɛ. Kɛ mi lat kɛ tet. Kɛ mi lat kɛ tet. Bär mi li̱w kɛ tɛ kɛ bär thok duëël kɛl. Bär mi li̱w kɛ bä kɛ ba yɛ bä mak kɛ bär thok duëël kɛl. Mäni ɛ bär mɛ cakɛ bɛ näk cieŋ i̱. Ca rɔw da̱k thuk duëël i̱ tämɛ. Ca rɔw da̱k thuk duëël i̱. Ca rɔw da̱k thuk duëël i̱. Ɛ la nhök mi ken yɛn ɛ kɔn la lät. Ca yɛ bi luäŋ kɛ luäk. Nhök kɛnɛ dääkni kɛ rɛ bɛny. Rɛ bɛny la lät ɛ yɛn yɛn Nuääri. Ɛ ɣöö bi raan wä jiɛɛn bɛ raan ɛ wä col la lät ɛ yɛn. Ciɛ mi jiäk ɛ cia lat ɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mi jiäk ɛ cia ku lat ɛ tämɛ mi cia ku lat kä kɔn tɛ. Na cia kɛ näk. Thilɛ liaam ni diɛn cia na näk already. Cia na näk already. Ko thil nɛɛkun ti ken ji̱diɛn pa̱t. Ti dee nɛɛkiɛn kulɛ ben. I̱ ko ca nɛɛkiɛn näk ba nɛɛkiɛn bɛ bum thar pa̱a̱m. Kä tuk yɛn kɛ i̱ luɔc jɔk. Kä bäkɛ ba bi pa̱a̱r nɛɛkiɛn ti ca näk. Bäkɛ bi nyuur kɛn ko̱n nakä na. Ba nɛɛkiɛn ti ca näk ba kɛ kuny kɛn. Bikɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛɛnikiɛn. Ken yɛ lar ɣöö te luɔc na jɔk. Na mi cia lat te dee lat raan. Ba yɛ luäk di yɛn ji̱ Gambɛl ba yɛ cam di. Ɛ man di̱t ɛ dan cɛ wä cam ni ŋäc cu nyi nyaat ɛ cam ca wä kac kɛ jɛ guamɛ. Ëë cuɛ kac. Ca wä kac kɛ jɛ guam. Ëë cuɛ kac. Ba yɛ cam di. Te Gaa-jaak ba yɛ cam di. Gaa-jaak ba yɛ cam di. Cam diɛn. Cu wi̱du ruëëc kɛ lia̱a̱ mi li̱w yɛn i̱ ciaŋ. Lia̱a̱ mi li̱w yɛn i̱ ciaŋ cu wi̱du ruëëc kɛ jɛ. Ɛŋu ciɛ ma̱a̱r ni Gaa-jaak, ɛŋu cu wi̱du ruëëc kɛ jɛ mɔ? Lia̱a̱ bär kual tuɔɔk ni nɛy. Ni wal, ni wal, ni wal, ni wal, ni wal, ni wal, ni wal. Ciɛ pay tuɔɔk pan guam. A wal a dee a bɛ thuɔ̱k ɛ la simple, ɛ la mi thil luɔt. Cɛ rɛ ciek la use. Biɛ jiö nhac, yɛ ci thuɔ̱k ɛ luɔmdɛ, biɛ jiö ku wä. Yɛn dee yɛn need human being. Dee yɛn kɛ jak kɔaŋ rimkiɛn kɔn kä thuk. I̱ ko̱ wuɔc kɛ dhɔaal. I̱ ko̱ ca na näk. A walɛ dee yɛn na bɛ luɔc mi nɛmɛ. Dee yɛn na bɛ luɔc feedback mɛ. Feedback jiäk mɛ. Solution dee pɛn dee piny duŋ Ethiopia dee bɛ pɛn piny jiäk nɛ. Kä ci na li̱w thi̱n. Kä tëëk kɛ thuk duël ti ci thil na täämɛ ti ca gatkiɛn näk cieŋ ɛ. Mäni gat tëë ca näk cieŋ ɛ Ethiopia bia kɛ jiötdi yɛn ci Ethiopia. Bia kɛ jiötdi. Kɛ tɔ̱ li̱w kɛ thar pa̱a̱m cäŋ ɛ kuän thilɛ kuän. Ti kɛ rɛy ti̱cni baaŋ thilɛ kuän. Ca gatku da̱r rɛw ca kɛ näk. Ki̱ni kɛ kuɔny ca kɛ waŋ rɛy ti̱cni. Mäni gan tëë ca näk cieŋ ɛ yɛn bia kɛ jiök di. Tëë ca näk kä Jiɔw. Tëë ca näk kä Bärbär Thäp. Tëë ca näk thar pa̱a̱m bia kɛ jiök di täämɛ yɛn ji̱ ruɔl buny. Tin la diëël Gambɛl ti yɛn diëël Gambɛl kä rɔɔdun. Mi cia bärkun ku ja̱ näk kɛ na. Kä solution dee cia lɛ la solution mi ci lät. Ni ɛ liɛŋdɛ cɛ sɛn mɛk. Liɛŋdɛ kä nɛy ti kɔŋ jiɛkɛ. Duundɛ ɣöö ca bi lat ɛlɔ̱ŋ. Ca bi lat ɛlɔ̱ŋ a buar. A buar kä puɔ̱cɛ na. Puɔ̱cɛ na kɛ ɣöö nɛy ti ci ruac ɛ tɛm buar mi di̱i̱t. Ba ku la thiec kɛ duŋ Ethiopia cɛ bɛ thuɔ̱k di. Ba ya kuɛn kɛ di̱t tämɛ. Cia na muɔc buar. Cia na pual. Ci na li̱w. Kä cuɛ ciɛ kä li̱w ni na. Cuɛ ŋa lɔŋ. Cɛ ŋa cuɛŋ. Kä cia ŋa disappoint. Cia na disappointed. Cia na disappointed. Bu na kɛ ruac. Ni na kɛ wiɛ. Thol kɛ yow ji̱ Mɛrkɛm. Dee las munu taban nas America. Ji̱ Mɛrkɛm cikɛ cuuc. Ca yio̱k in dee pek bi̱i̱likiɛn cieŋɛ. Kä dee luäk nɛ kɔn ji̱ Africa la kɛ nɛ moc yow. Ca wä cuɔr na moc yow. Kamɛ kɛ ji̱ ruel buny. Kamɛ kɛ ji̱ ruel buny kɛ ji̱ ruel buny tekɛ rɛy rikä. Cia rik wä kui̱c. Solution lɛŋu. Mak thiaani kuoth kɛ bär 27, 24/7. Kuoth kɛ bär. Mak thiaŋ ca thuri di nööŋ ni raan kɔn jɛ kɛɛl i̱ gatdä. Nam. Mak thiaŋ. Ɛ dämaar. Mak thiaŋ ɛ gurä. Mak thiaŋ cɛ dap. Yes, mak thiaŋ gatdä. Cä rɔ dee bar kɛ jɛ. Ko mak thiaŋ lɔc in tɛcɛ lɔc nuɔɔri. Mak thiaŋ kan a gar. Kä ca dap, kä ca dap, kä ca dap, kä ca nyɔk a dap. Thuk duëë nuɔɔri. Mak thiaŋ bɛ li̱w la wut. Mak thiaŋ ɛ wut. Mak thiaŋ ɛ wut, ɛ wut mi ca dap, ca dap kä kuɔr, kä ca dap kä kuɔr, kä ca dap kä kuɔr. Mak thiaŋ ɛ wut. Mëë ca ŋä puɔth pan ŋän man mak thiaŋ ɛ bär, bär. Mak thiaŋ ɛ gatdä. Mak thiaŋ ɛ gatdä kɛ bä lät. Mak thiaŋ ɛ dämaar kɛ bä lät riɛm. Riɛm mak thiaŋ kɛ riɛmdä, riɛm nuɔri. Mak ɛ nuɔr, ɣän ɛ nuɔr. Riɛmdä nɛmɛ riɛm mak. Riɛm mak riɛmdä. Mak is my brother. A gatdä kä dämaar. Go ahead. Go ahead and post my video. Go ahead. You get the benefit. Go ahead. Do it. What you like, do it. I don't care about Anyuak. I don't care. Go ahead. Do what you doing. My photo, my videos, do what you doing. Which many people you killing? You Anyuak. Me, nothing to me. Anyuak nothing to me. Thilɛ ŋä luɔt. Ɛn cäŋ puɔth yɛn thurɛ dä. Cɛ dap. Ta̱a̱ gaat. Cä rɔ bi nyɔk a dap. Cäŋ näk yɛn a walɛ. Thilɛ ŋä riɛk. Cäŋ näk yɛn a walɛ yɛn bär thilɛ ŋä riɛk. Mak Thiaŋ cäŋ näk yɛn a kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ thilɛ riɛk. Mak Thiaŋ ɛ Nuäär. Mak Thiaŋ bi li̱w la Nuäär. Ni ti bi li̱w la Nuäär. Te Mak Thiaŋ rɛydiɛn. Te Mak Thiaŋ rɛydiɛn. Te gat Nuäärä mɔ dɔ̱diɛn rɛydiɛn. Te ciek Nuäärä mɔ dɔ̱diɛn rɛydiɛn. Guic yɛn naan kä bidio ni guam la na te thi̱n. Te Nuääri bi li̱w la Nuääri. Män kɔ la but kɛ lul ni ciaŋ. Nath mama muɔl diaal. Nath nyiri diaal, nath nyan dɔaŋni, nath ŋa̱ni. Nath nyan dɔŋni, nath ini raan mi ruac guamɛ. Ni di kɔɔr kɛ kɛ Nuääri, Nuääri pa̱ny. Bakɛ tini kɔɔr yɛn. Nath kɛ luk rɛɛni. Nath dɛn tuaŋni. Bakɛ tini kä kɔɔr yɛn nɛn nyin kiɛn mi ni ka liŋ nɛn ni ciaŋ wär kɛ cäŋ dɛɛr. Bakɛ tini thi̱n. Ɛn ni mi ken raan bä raar. Koni di kɔn li̱w kɛ la Nuääri. Kɔn ya̱a̱ŋ Nuääri canɛ rɔ ŋa̱c tämɛ. Gaat kuɛrɛ ŋäti ca bi thuk tɔ lɔcdɛ tɛth. Gaat kuɛrɛ ŋäti ca bi thuk thar pam tɔ. Kä dee luɔcni na jɔk la ɣöö cärɛ mi ci na wä wan. Cärɛ mi kualɛ bi go̱o̱r baŋ ni mɛ bä jiök ki̱i̱r. Mɛ bä jiök ki̱i̱r. Mɛ bä gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Cam dɔɔr ki̱i̱r. Cärɛ mi bɛ bä jäl baŋ. Kä bɛ bä go̱o̱r riɛk gua̱n. Riɛk mi nä gaat gua̱n. A walɛ cu yɛn bi luɔc na la buar. Cu yɛn a ciɛm, ciɛm ɔ bi yu. Cu yɛn a bi luɔc na la buar. Yɛn gaat Nuääri ca dap kä riɛm Nuääri kä ca dap a wut Nuääri mi ca gar. Ci yɛ dap dhɔl. Di yɛn a wä leny car a Mak Thiaŋ ti dhɔl. Dhol mi kan gar. Di yɛ bä leny a dhɔl. Yɛn wut Nuääri ti cia gar cia cieŋ cia cuɔt piny. Cia yɛ bä leny a dhɔl, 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 dhɔl. Huh? Really? Cia car. Cia car. I̱ yɔw wä Nuääri dee wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia wä tɛm mi a tuɔk Nuääri kä ŋɔak la ka nyɔn i̱ yɛn. Ŋɔak la ka tuɔk ni yɛn wä bi dhɔran bä rual kiɛ bi dhɔran bä wä thuk dueli. Cɛ jɔɔc wä ni la dak thuk dueli Nuääri tɛ cɛ jɔɔc. Cɛ jɔɔc run mi wä na wä kueth kiɛ wä na wä thuk dueli. Ba wä nɛ ti tekɛ nɛ thuk dueli mɛ tɛnɛ ji̱n thuk dueli ca kɛk ɔ. Cu kac nhiarɛ Gaajaak. Mi wa yɛ wä kɛk i̱ ji̱ loc na jɔk kiɛ ji̱ töl na cu kac jɔk. Kä cu gak. Cu gak kɛ Nuääri. Tin mi lo̱k kɛ Nuääri lo̱k kɛ ni ɣöödi. Locni kä rietku kä locni kä mi latdi. Mi lo̱k kɛ tämɛ a ɣöö ci na li̱w jiɛk. Kä cuɔ wä tɔ̱ kɛ pi̱th. Kɛl ɛmɔ cɛ bi thuk lɔcda. Kɛl jiɛk ɛlɔ. Duundɛ ɣöö Kuoth ɛ yɛ mɔ ɛ baŋ bia tekɛ pi̱th. Kuoth ɛ yɛ luäkɛ ɛ yɛ mɔ ɛ baŋ bia tekɛ pi̱th a thil ram nyɔk ɛ näk Ethiopia. Ɛ jɛn bia gɔɔy dɔm. Ɛ jɛn bia gɔɔy dɔm. Ethiopia mi wa kɔn wä nyɔk näk thi̱n. Ɛ kɛn pi̱thdun ɛmɛ kɛn lät. Bia dɔ̱diɛn bia liŋ. Dɔ̱diɛn yɛn ji̱ Ethiopia nɛ nɛmɛ bi tuɔɔk kä kɔn kɔn Nuääri kärɔɔdan bia liŋ. Kɛ ɣöö Nuäär cä ra yak. Pär ɣöö Nuäär ca dee yak ram dɔ̱diɛn. Mi ba yak bä ni wec kɛnɛ dhuaal wal dee yɛn a bä gäya. Ci ca luäŋ kɛ lat mi cia lat. Ca luäŋ kɛ lat. Kɔn dee kɔn dee lul nak kɛ nɛ kɔn. Ɛn täämɛ dee cie mi thil nɛ kɔn ni ca näk. Ɛ Nuääri jɛn ɛ bä ŋärɛc. Thilɛ ti ŋuan ti bä kä ŋä. Ɛ jɛn puɔ̱ny mɔ bä kä ŋärɛc. Hello. Ɣän bakɛ ba bä lan jɛ lɔac. Bakɛ cɛ riet bä nyɔ cuɔmän cɛ guic cɛ bä nyɔ mat thin. Ca kɔn tul ji̱ Ethiopia. Ca lɔcdan tul, ca lɔcdan muɔc buɔt kɔn Nuääri diaal kin malec. Thilɛ ŋu jɛn ta̱a̱dɛ na mi thilɛ kɛ guir. Kä thilɛ kɛ nhök kärɔ̱. Ca guic Nuääri ci kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱th. Jɛn ca kɔn nyɔk da̱k ni kä Ethiopia. Thilɛ mec kɛlɛ. Banɛ jɛ rut. Ɛ gaat kɔn tin ci yiëëkiɛn bath. Ban te kɛɛl kɛ kɛ. Ca ku thuk näk kɛ gua̱n tɛ̈r. Kä ca ku thuk näk kɛ ley. Banɛ kɛ par kɛ gaat ca cam. Kɛ lɛt mi ci cam. Kiɛ wa jeki. Gaat in ci li̱w thar pam kɛ gaat ca cam a ley. Ciɛ gaat nakä ni kɛ tit ɛ bär. Cam ŋä ni kɛ ley. Ko ca kɛ cam a ley. Canɛ ku thuŋ ŋa̱c gua̱a̱ wä kɛ thi̱n. Bi Kuoth kɔn luäk bä. Ko gaat ŋot kɛ ro̱l buny caŋ ni ro̱l buny ko thil gua̱a̱ dɔ̱ŋ wä na thi̱n. Bi Kuoth ma lätdɛ bɛl la̱t. Ko ko̱r ca thɔl. Bi Kuoth Nhial bɛ mi lɛl bɛl lɛl. Ni banɛ jɛ la pal Kuoth. Ko thilɛ mi banɛ lat bi na nyiny. Kiɛ ba rɛ bɛny ba lat. Thilɛ ram bi lat. Ko ca lat ji̱kɛ. Tekɛ kɛ pi̱th kɛ bär, kä tekɛ pi̱th kɛ bär. Ɣän lɔcdɛ ci jiäk ɛlɔ. Mi cɛ message ɛmɔ liŋ pan. Yɛn ji̱ Gambɛl lɔcdɛ cɛ guak yɛ. Lɔcdɛ jiäk ɛlɔ. Lakin wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thil lam. Duŋ tɛɛ lam lo̱ŋ yɛn ɣöö dee lam yɛn ji̱ Gambɛl. Lo̱ŋ yɛn kɛ lam a dil kɛ dee. Lo̱ŋ yɛn kɛ lam ko ciɛn a näk. Cɛ lɛp. Gua̱ni cin thar dee näk ni ji̱ ji̱n kärɔa. Mi cia lat tɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ yɛn ciɛ mar ni Gaa-jaak ciɛ mi gɔaa. Kɛ kɔn li̱w kɔn la Nuääri kä ŋut kɔn kɛ lia̱a̱. Män tɛ thil ram gɔaa lia̱a̱dɛ. Mi cia lat ni ciɛ mi gɔaa. Yɛn ji̱ Puɔl Dɛŋ kiɛ rɔɔdun. Yɛn ji̱ gɔal Makɔt wi̱c gat diɛw. Wi̱c gat luaak diɛw ɛnan. Tiɛt rɔɔdun la niɛn ɛ kä thiecdan. Cäŋ tɛkɛ maar mi latkɛ. Maar bär ci nɛy ku ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛy ti ŋäc bär ni. Yɛn nɛy tɛ pay bɛ ro̱l buny ti kui̱c bär agɔaa. Ŋa̱th ɛ bär. Lakin kɔn nɛy tɛ cieŋ ɛ bär ɛ wal. Bär latkɛ pi̱th ɛ wal ɛ bä rɔ nyɔk run. Bär mi la yɛ luäŋ la yɛ luäŋ ko̱r mi di̱i̱t. Bär mi kin nyiekɛ cɛ a luäŋä. Bia tɛ nyɔl nyɔl kɛ a wal ma thaar. Ma 2027. Bi tɛ nyɔl nyɔl kɔrun. Bär ŋäc nɛy kɛ kuɔ pith nɛy jɔk kiɛrkɛ. Ŋäc nɛy tek bär. Pul diaŋ na nyin gua̱a̱th ti nɛy thi̱n. Cäŋ ɛ tɔt la nɛy ɣöth. La nɛy put ba put kä ma kuac. Ŋäc nɛy tek bär. Yɛn nɛy ti kui̱ yɛn tek bär tin pay ben kɛ da̱k South Sudan. Ani bia runi jɛ bia ta̱a̱ rɔ ku pa̱a̱r yɛn tekɛ ti nɛy thi̱n nɔmɔ kɛ bär kɔ kɔn Gaa-jaak kɔ. Yɛn tek da̱a̱n ɛmɔ mɛ ti nɛy thi̱n kɛ kɛ. Yɛn tekɛ ti nɛy thi̱n. Kɛ pay yɛn ben kɛ da̱k South Sudan tek Ethiopia gäi yɛ. Mi naŋ yɛ kä Ethiopia riɛk. Lakin yɛn tek Ethiopia cia ku thuŋ nɛnɔ. Bia runi jɛ. Yɛn tekɛ ti nɛy thi̱n wal kɔn nɛy tɛ tek Gaa-jaak. Kɔn nɛy tɛ tek ro̱l buny. Yɛn tekɛ nɔmɔ. Thilɛ tek mi ci rɔ ni ciɛny. Ci na gɔ̱a̱r, ci na tek kä kumɛ, tek ŋot ɛ cɛ rɔ ciɛny. Ŋot ɛ kɛ tek ɛ danɛ te na thi̱n kɛ itäŋ wan. Ci tek cɛ rɔ ciɛny. Thilɛ ciɛny. Tek na kɛ tek ɛ wal. Ŋot na kɛ lat ɛ wal. Ci ciaŋ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Yɛn ɛ ti pay ben, yɛn ciɛ mandat ti cia rɔ mɔ nɛy kɛ ɣöö ci South Sudan cɛ dak. Bia runi jɛ, yɛn tek Ethiopia nɔmɔ cia nɛn. Thil tek mɔ rɔ̱diɛn. Tek Ethiopia, thil a ta̱a̱. Bia runi jɛ, kɛ ɣöö thil a gua̱a̱r dɔ̱ŋ bia wä thi̱n. Ɛ jɛn dhɔr in ca nɛy diaal juɔc thi̱n. Mäni yɛn nɛy diaal ɛ te kä kɛmni. Mäni yɛn nɛy diaal te kä nyin nyaŋ. Ɛ jɛn tek ɛn ɛmɔ. Kuɛ rɔ guic kä kuɛ car. Ɛŋu bia lɛlɛ? Kä thilɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ mi bi na wä thi̱n. Cɛ jɔɔc ɣöö ni di dee woc kä Ethiopia kɛ yɛn. Dɔ̱ŋ bɛ jɔɔc bɛ ko̱l a lat jɛ ciɛ nieu. Ca ciɛ nyian kɔn juɔc mëë runi mëë. Mëë ti nɛy röl buny. Cua kɔn juɔc gua̱a̱nan ilɛ ran kɛɛliw ca puat, ca puat. Ma kɔrɛ dan cɛ thia̱a̱ŋ. Mi cuali la, cuali ŋuɔ̱tɛ cɛ thia̱a̱ŋ. Cuɔkɛ juɔc raarä kɛ kumɛ, cuɔkɛ juɔc. Ko thilɛ kumɛ mi bi yɛ juɔc. Bi nyuuri yɛn ko dhɔran thilɛ ɣöö i̱ bi na nyieny kɛ bär. Nyuɔrɛ canä ŋuamɔ. Nyuɔrɛ canä dɔ̱ŋ bi tekɛ mi bi yɛ jek. Nyuɔrɛ canä thar pam. Nyuɔrɛ canä rɛy nuäärä mi te yɛn thi̱n ɔ. Nyuɔrɛ gua̱a̱ nakɛ yɛ thi̱n. Ci ram ni diɛn duɔth ba̱a̱ŋ thil gat. Thilɛ gua̱a̱ bia wä thi̱n. Ko thilɛ wä South Sudan. Kä duŋ ka Nathɛr bi nyɔn dɛk bä thilɛ mi dee yɛn a bi lo̱r. Dee ti nɛy tëë te thi̱n wal tëë te kä piny duk kɛn dee duɔth rol buny. Kɛ nɛy tëë te thi̱n wal tëë te rol buny. Tëë ci ɣöth ni wal. Cieŋ raan ni Gambɛl. Kä nɛy ti dee lɔ cieŋ canä. Dee kɛ lɔ cieŋ canä kam ni Nuääri tin tekɛ cieŋ. Ɛn ɛ jɛn dee lat ta̱yɛ kɛ mal. Thil ti ŋuan latdä lɔcdɛ cɛ gɔaa kä lɔcdɛ cɛ tɛth. Ta̱yɛ mal.